Mae cynnyrch domestig gros yn ddull pwysig o fesur maint economi Deyrnas Unedig a chadw llygad ar sut mae'n perfformio. Gallwn ni hefyd ei ddefnyddio i gymharu economi Deyrnas Unedig a gwledydd eraill. Rydym ni'n cynhyrchu gyfrifon cynnyrch domestig gros ar gyfer pob mis, pob chwarter ac ar gyfer y flwyddyn gyfan. Rydym ni'n ei fesur gan ddefnyddio gwerth nwyddau a gwasanaethau, incwm y Deyrnas Unedig a holl wariant o wlad, gan gynnwys gwariant cartrefi a faint y mae'r llywodraeth, busnesau a sefydliadau di-elw yn ei wario. Rydym ni hefyd yn defnyddio data o'r arolygon, ynghyd â data a gaiff ei darparu gan adrannau eraill o'r llywodraeth, ac o amrywiaeth o ffynonellau o fewn y llywodraeth a thu hwnt. Pan fydd ffynonellau data newydd neu wella ar gael, weithio byddwn ni'n adolygu lefel a thwf cynnyrch domestig gros. Mae hyn yn golygu y gallwn ni ddarparu'r gyfrifon diweddaraf ar unrhyw adeg benodol. Pan fydd cynnyrch domestig gros yn codi, mae'r economi'n gweud yn dda. Yn aml, mae modd cysylltu hynna chyflogau uwch, mwy o wariant a buddsoddiad a chyfraddau cyflogaeth uchel. Pan fydd cynnyrch domestig gros yn gostwng, nid yw'r economi'n gwneud cystal. Gallai hyn fod yn gysylltiedig â gostyngiad mewn enillion, llai o wariant a safon byw is. Rydym ni bob amser yn chwilio am ffyrdd newydd ac arloesol o wella ein gyfrifon cynnyrch domestig gros, fel y gallwn ni gadw i fyny â natur ddynamig economi Deyrnas Unedig. I gael rhagor o wybodaeth am cynnyrch domestig gros, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.